Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Курскан кӀоштахь Ахматан бехкаш дахкар, Нурмагомедовна Кремльца хила тарло до, Кадыровна гонна делла рогӀера совгӀаташ. Цунах а, и доцчух а дуьйцур ду шуна Маршо радион 75-чу подкастехь. И дахьош со ю, Димаева Лиза. Маршалла ду шуьга. Нагахь санна Оьрсийчохь, Беларусехь я Украинан дӀалецначу мехкашкахь шаьш дацахь, хӀоттае кхунна лайк, язло тхан канале, цо чӀогӀа гӀо дийр ду тхан балхана. Ткъа хӀинца ладогӀа керланашка. Курскан кӀоштара позицеш дӀатасарна Z-блогерша дехкинчу бехкашна жоп делла Ахмат спецназан командиро Алаудинов Аптис. Кху беттан 6-чу дийнахь дозанна чубаьхкинчул тӀаьхьа дуьйна цигахь беш тӀемаш бу. Америкахойн тӀом зуьйчу институтан хаамашца, украинхойн ницкъийн ка яьлла кхин 10 чаккхарма Оьрсийчу бахка. ХӀара подкаст арахоьцучу заманчохь Алаудиновс тӀаьххьара бинчу хаамехь тӀе ца дуьту, шайн позицешкахь ду хӀинца а цуьнан дакъош бохуш дуьйцург. Да, где-то есть у нас потери, да, где-то есть, я так понял, и ХӀаъ, цхьанхьа эшам бу тхан, цхьанхьа, со кхетарехь, йийсархой бу. Суна моьттара, кхузара хьал кӀезиг-мезиг даьржина ду, хӀинца хӀума гиначул, девзинчул. Амма юха а гӀаддайна хьал ца го суна. Тхо Оьрсийчоьнан Федерацин территори тӀехь тӀом беш хилар, хьалха дуьйна Оьрсийчоьнан хилла дозанаш тӀера бахархой леш хилар доцург. Мы сейчас воюем на территории Российской Федерации, и погибают жители исконно российской территории, исконно наши граждане. ХӀара къамел дале цхьа де хьалха Алаудинов Апти реза ца хилира Ахмат Курскан кӀоштахь тӀом беш юй аьлла шега деллачу хаттарна жоп дала. Оханан беттан юьххьехь Кадыров Рамзана ша а тӀечӀагӀдира Ахмат цигахь хилар. ХӀетахь регионан Ӏедалхоша украинхойн диверсин, терроран тобанаш дечу тӀелатарех мохк ларбарна баркалла аьллера цунна. Карарчу хенахь Ахмат емал йо цхьамогӀа тӀеман корреспонденташ олучара а, тӀамехь йолчу Telegram-каналаша а. Хетарехь, ницкъахошца йоьзна йолчу ВЧК ОГПУ канало яздо спецназо чубахкийтина украинхойн ницкъаш дозанехь йолчу Суджа-гӀала аьлла. Кхечара, масала, Z-блогера Котёнок Юрис чӀагӀдора дозанехь и дакъа хилла дац бохуш. Доза лардийраш салтий а, дозанхойн эскарш ду бохура цара. ТӀеман юьххьехь тиктокерш аьлла нохчийн эскархой Белгород кӀоштахь салтийн бакъаш тӀехьа латтарх дӀахьедира тӀеман корреспонденто Романов Владимира. ТӀаьхьо шен дешнаш юхаэцийтира цуьнга. Ахматан дохка шайн бехкаш тӀечӀагӀдеш пропагандисташа дуьйцу Оьрсийчоьнан салтий йийсаре эцарх. Мел лахара а ши салтий, цхьаболчара дуьйцу 35 эскархо ву бохуш, иза ерш цкъачунна тӀечӀагӀдойла яц. Агенталла гӀирсо динчу тӀаьххьарчу хьесапашца Курскан кӀошт Украино дӀалаьцна 364 ковчакхарма герга латта. Могушалла Ӏалашъяран министралло бинчу хаамца лазийна 31 стаг, шайлахь ялх бер долуш. Курскерчу Ӏедало хаам бина, пхи стаг велла аьлла. КӀоштахь чолхе хьал кхайкхийнера, меттигера бахархошна эвакуаци еш бу. Иштта хаам бо газ юсту Суджа станци украинхойн эскарша дӀалаьцна бохуш, Украинан дозанна тӀехула цигахула газ кхачайо Европе. Официал кепара тӀечӀагӀбина бац и хаамаш. Украинан агӀоно официалехь комментари ца йира дозанна дехьабовларх бечу хаамех лаьцна. ТӀом болабелчхьана, Оьрсийчоьнан дозанна динчу тӀелатарех уггар доккхачех хилла дӀахӀоьттира Курскан кӀоштахь дӀаяьхьна операци. Оцу юкъанна Кадыров Рамзанан гергарчу нахана Нохчийчохь доькъу пачхьалкхан даржаш а, совгӀаташ а. Культурин керла министр хилла 32 шо долчу Ибрагимов Ӏийсах. Хан жима велахь а, хӀинцале а ларийна иза Нохчийчохь кегийрхойн гӀуллакхашкахула министр латта а, цул хьалха физкультурин, спортан министр хилира иза. Генара дехула гергарло ду Кадыровна а, Ибрагимовна а юкъахь. Культурин министраллехь цо хийцина «Вайнах» хелхар тобанан хилла куьйгалхо Байсарова Марет. Кадыровн йоккха йолчу йоӀ Ӏайшат доттагӀа яра иза. Кхаа баттахь бен ца лаьтта иза цу даржехь. ХӀун бахьана долуш дӀаяьккхина а хууш дац. Ӏедало шайн тергоне эцна кхечу хелхар ансамблан куьйгалхо Ахмадова Амнат. Республикехь олу иза Кадыровн кхоалгӀа хӀусамнана ю. Аьлча терго йина Ахматован ден-ненан. Цуьнан дена Рамзанна Кадыров Ахьмадан цӀарах медаль елла, ткъа нанна Айзина Кадыров Ахьмадан цӀарах орден совгӀат дина. Дечкен баттахь делира и лаккхара совгӀат Аминатна. 70 шо долу Ахматов Рамзан Оьрсийчоьнан хьакъ волу артист ву. Шен хӀусамненаца Айзица кхоьллина цо Нохчийчохь берийн хелхар «Даймохк» ансамбль. Уьш боцучарна, оцу ансамблан хьехархошна а, декъашхошна а дина совгӀаташ. Ахматова Аминат Кадыров Рамзанан кхоалгӀа хӀусамнана хиларх лаьцна дийцира Оьрсийчуьра схьаяьллачу Нидерландийн режиссёро Новикова Машас 2019-чу шарахь. Республике лелачу хенахь АхматовгӀеран хӀусаме юссуш хилла иза. Новиковас дийцарехь, ша Кадыровга маре яхначул тӀаьхьа Аминат доьзалх къаьстина шен хӀусамехь ехаш яра, ткъа цуьнан вежаршна, дена а Ӏедалан даржаш а, керла машен а, йоӀана уллохь керла хӀусам елира. Украинан дуьхьал тӀом болабеллачул тӀаьхьа Японин Ӏедалхоша санкцеш кхайкхийра Ахматовна дуьхьал политикан хӀусамнанойх цхьаъ хиларе терра. Оьрсийчоьнан хьаькамаша UFC-н чемпион хиллачу Нурмагомедов Хьабибана юкъараллехь критика яр доьзна хила тарло цуьнан Украинерчу тӀамца йолчу позицица. ТӀелатар доладеллачул тӀаьхьа цуьнга президентан администрацера телефон а тоьхна, Оьрсийчоьнна гӀортор еш къамел де аьлла хиллера, дийцина шен цӀе йовзийта ца лиъначу спортхочо проектан гӀирсе. Проектан хьасто дийцарехь, Нурмагомедовга телефон тоьхна хиллера президентан администрацин куьйгалхочо Вайна Антона а, цуьнан хьалхарчу гӀовса Кириенко Сергейс а. Амма спортхочо тергамза дитина хилла церан дехарш. Оьрсийчоьно Украинаца тӀом болийчхьана цкъа а комментари ца йира Нурмагомедовс. Мангал-беттан юьххьехь спортхочо массарна а гуш къамел дира Американ Цхьаьнатоьхначу Штатийн президент ваха луучу кандидатца Трамп Дональдаца. Палестинера тӀом сацабар дехнера цо цуьнга. Оцу къамело кхин тӀе эргӀадбахийтина хила тарло Кремлехь берш аьлла хета проектана. ТӀаьхьо Трампа дӀахьедира Нурмагомедовс иштта Оьрсийчоьнан Украинаца болу тӀом сацабе аьллера шега. Трамп Дональдаца къамел динчул тӀаьхьа Нурмагомедовна критика йира президентан адамийн бакъонашкахула йолчу кхеташонехь. СПЧ-н декъашхочо 2024-чу шарахь хиллачу харжамашкахь Путин Владимиран векал хиллачу Ахмедова Маринас дӀахьедира, Нурмагомедовс Трампе кхайкхам бинчул тӀаьхьа цуьнан Палестинах бен дог ца лозу аьлла. UFC-н чемпион хиллачун юкъараллехь йина критика кхин а тӀе марсаяьккхира ХӀинжа-ГӀалахь, Дербентехь а, Сергокалахь а тӀелатарш динчул тӀаьхьа. ХӀетахь гӀаттамхойн могӀаршкахь гучуваьллера маьршачу кепехь латарийн спортан мастер Кагеров Гаджимурад. СПЧ-хь юха а бехкаш техира экс-чемпионера ваххабхойн идеологи яржорна. Юкъараллехь Нурмагомедовна тӀеӀаткъам бечу бахьанашлахь хила тарло цунна дуьхьал ясакхийн хьукматашкара претензеш яккхар а. Декхарх болу хаамаш юьхьанца зорбане баьхнера Кремлехьа йолчу «База» телеграм-канало. Оцу юкъанна Ӏедалан омрица дӀакъовлуш ю Нохчийчохь 130 сов долахь хилла хьуьжар а, ислам дешаран центр а. Дешаран хьукматийн хьехархошца, директоршца муфтиято дӀаяьхьначу кхеташонехь цаьрга дӀахьедина, дешарх ахча кхин дӀа схьаэца мегар дац аьлла, яздо республикерчу бусулбанехан динан урхалло. Долахь йолу массо а хьуьжар цхьана ханна дӀакъовлуш ю бохуш, шуьйра дуьйцуш ду социал машанашкара нохчийн сегментехь. Дешаран центре белхахоша баржийначу хаамийн скриншоташ зорбане яьхна нохчийн оппозицин «Нийсо» телеграм-канало, хӀора хаамехь хьахош ду муфтиятан омра. Республикера ерриг коммерцин хьуьжарш дӀакъовла йогӀуш ю аьлла тӀечӀагӀдина тхан редакцина цигара хьал девзачу хьосташа. Цара бахарехь, керла дешаран шо тӀекхачале иштта дӀакъовла лерина ю цара ингалсан, францхойн меттанаш Ӏамош хилла ерриг дешаран хьукматаш а, делахь а цунах лаьцна цкъачунна официалехь дӀакхайкхийна дац. Хьуьжарш дӀакъовларца доьзначу хьолан хӀинцале комментари йина Нохчийчоьнан муфтиято. Бусулбанехан динан урхаллехь хиллачу хьуьжарийн директоршца а, хьехархошца а хиллачу цхьаьнакхетарехь дӀахазийра Ӏаморна ахча ма эца аьлла. И сацам кхетийра коммерцин хьуьжаршна дуьхьал дуккха а латкъамаш барца. 131 дешаран хьукмат нисъелла дӀакъовларан кхерамна кӀел. Муфтиятан хаамца, оццул меха белхаш беш хьуьжарш хилла махкахь. Францхойн Парижан гена йоццучу Армисон-сюр-Марн гӀалахь пӀераскан дийнахь лаьцна урс карахь полисхошна кхерамаш туьйсуш хилла Нохчийчуьра вахархо. Зазадоккху баттера схьа дуьйна Францин къайлаха сервисаш а, къоман полици а болх беш схьайогӀу террорхойн лаккхарчу кхерамехь, Олимпиада дӀаяхьарца доьзна. Урс карахь стаг лаьцна марсхьокху беттан 2-чохь йоккхачу туьканахь. Цо масийттаза мохь тоьхна хилла «Аллаху акбар» аьлла, яздо францхойн хааман гӀирсо. Армисон-сюр-Марн гӀалахь лаьцнарг коьртаца могуш ца хилла, ша лелочунна тӀекхиа кхетам болуш вацара, дийцина адвокатийн альянсан секретаро Фредерик Лекоэна. ТӀелатаран бахьанаш къастор долуш ду болийначу талламехь. Иштта кху деношкахь террор тохар кечдеш хилла аьлла, Германехь 4 шо хан тоьхна 14 шо долчу Нохчийчуьра вахархочунна. Дийцарехь, стохка гӀуран баттахь Къилбаседа Рейн-Вестфалехь керлачу шарна хӀоттийначу базарахь теракт ян дагахь хилла Оьрсийчоьнан вахархо шен 15 шо долчу накъостаца цхьаьна. Машен тӀехоьхкучу хенахь базарахь кӀелхьарбевллачу нахана арсаш детта Ӏалашо хилла церан, яздо зорбанашкахь. Цу тӀехь ас дерзадо. ЛадогӀа Нохчийчуьра коьртачу хаамех вовшахтоьхначу, хӀора кӀирнах арахоьцучу подкасте йолу платформашкахь, иштта Ютубехь, Фейсбукехь, Телеграмехь а. Шаьш кхерам ца лехь делахь, хӀоттае лайк. Шуьца яра Димаева Лиза. Ӏодика йойла шу. Марша Ӏойла.